Dalam Al-Quran, Allah Ta'ala berfirman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang-orang yang beriman, jaga diri kamu dan keluarga kamu, ahli kamu daripada apui nuraka. Kiban tajaga keluarga daripada apui nuraka? Bék berbuat maksiat. Bék peubuet maksiat. Maksiat apa saja. Adapun penerapan syariat, yang pertama keudroe teuh lé. Geutanyoe udeb wajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Wajéb puasa bak buleuen Ramadhan. Wajéb boh zakeuet memang meunyoe na harta. Dan wajéb meuneugah keuluwarga-keuluwarga tanyoe daripada berbuat maksiat. Tajaga keuluwarga. Seujak manyak aneuëk miet geutanyoe geuyue didik, seujak umu 7 thon, geutanyoe, aneuëk geutanyoe dalam syariat Islam neuyue didik iéleumé agama. Geuyue seumayang. Dalam Al-Quran, dalam hadis geunakan salat. "Murus sabi idza balaga sab'a sinina." Yuelah anak-anak kalian ketika anak kalian berumur 7 tahun sembahyang. Dikiaskan oleh para ulama, sembahyang meunan cit, puasa meunan cit, dan lain-lain yang bisa dilakukan oleh aneuëk miet. Harus tanyoe perintahkan sejak umu 7 thon. Bukan hanya buet-buet nyang taat, akan tetapi buet-buet maksiat selama umu 7 thon talarang bagi jih. Ketika jih mantong manyak talarang, hanjeuet kheun keu gob, hanjeuet cue ata gob, hanjeuet fitnah-memfitnah, hanjeuet peubuet-peubuet nyang keuji. Memang lam hadis cuma geutuléh perintah salat. Tapi maksud para ulama adalah amar ma'ruf nahi mungkar kepada aneuëk nyang mantong ubit mantong 7 thon nyan ka wajéb tanyoe terapkan oleh sidroe wali, oleh sidroe ureuëng chik. Para pemirsa mandum, meunyoe geutanyoe didik aneuëk geutanyoe sejak umu 7 thon, maka insya Allah ketika umu baligh, dia akan kenal siapa orang tuanya, dia akan kenal siapa gurunya, dia akan kenal siapa Allah dan Rasulnya.